Сәлеметсіз бе, құрметті команда, қалдарыңыз қалай, бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін. Жақын арада біздің компаниямыздан кереметтей акция басталды, армандағы саяхат атты. Бұл акцияның шарты бойынша 25 июль мен 25 сентябр аралығында 2 ай бойы 6000 доллар тауар айналым бірінші линияға жаңағыдай серіктестерді шақыру арқылы, реклама жасау арқылы, ақпарат беру арқылы және де апгрейд та саналатын болады. Сондықтан давайте команда бұндай мүмкіншілікті жіберіп алмайық. Армандағы саяхатты кім орындайды, яғни 6000 долларлық тауар айналымды, сол серіктеске компаниямыз 1000 долларлық ваучер сыйлыққа беретін болады. Сондықтан бұндай мүмкіншілікті жіберіп алмайық, саяхатқа бірге барайық, армандағы саяхатты бірге өткізейік.